Ааигәа Аԥсни Урыстәылеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәа аиқәышаҳаҭра рыбжьарҵеит ареспублика амилициа аусзуҩцәа рматериал-техникатә ҭагылазаашьа етап-етапла аиӷьтәреи руалафахәтәы фонд ашьҭыхреи рзы. Ари аиқәышаҳаҭра амч аиуеит Жәлар Реизараҿы аратификациа аназырулак анаҩс. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба адепутатцәа иреилиркааит аиқәышаҳаҭра аҵакы зеиԥшроу. Иазгәеиҭеит, 2010–2022 шықәсқәа рыҩныҵҟа Урыстәылантәи Аԥсны амилициа аусзуҩцәа рҭагылазаашьа аиӷьтәразы ишоурыжьуа 620 миллион мааҭ. Убри ахьтә 190 миллион мааҭ аҩныҵҟатәи аусқәа рматериал-техникатә ҭагылазаашьа аиӷьтәра иақәхарџьхоит. 430 миллион мааҭ ауалафахәтәы фонд ашҟа ицоит. Адепутатцәа ари аус акыр ицхыраагӡоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Атәыла ахьчареи ашәарҭадареи рызҵаарақәа рзы апарламент хеилак ахантәаҩы Илиа Гәниа иҳәеит, ари аиқәышаҳаҭра амилициа аусзуҩцәа русура еиӷьнатәуеит ҳәа дышгәыӷуа. Амилициа рзыҳәан иаанаго ари алафахәы ироуо ишьҭыҵуеит. Ақьаадқәа рҿы ирбоуп ирырҭо, шаҟа рырҭо, аус зларуша амашьына. Ауаҩы аус зуо илафахәы шьҭыҵуазар, иоуа шьҭыҵуазар, иус иаҳа еиӷьхоит ҳәа ус ҳгәы иаанагоит, ус ҳақәгәыӷуеит. Адепутатцәа зегьы еицҿакны аиқәышаҳаҭра аратификациа азыруит. Асессиа аилатәараҿы убасгьы иалацәажәеит Аԥсни Урыстәылеи еицырзеиԥшу аинформациа координациатә центр ашьақәгылашьа азҵаара. Џьансыхә Нанба иҳәеит ари аусбарҭа амаҵзуразы азакәан аԥсахрақәа шалагалоу. Ахәҭакахьала ацентр аусзуҩцәа ахьтәоу ахыбра еиҭашьақәдыргылоит Урыстәыла иҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны. Аха мшкызны ари ацентр аусура аанкылара аҭахны иҟалар, ахыбра злаҟарҵаз аԥара ареспублика аиҳабыра идырхынҳәыроуп. Уи рымч ақәымхозар, ареспублика асоциал-економикатә ҿиара апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Москвантәи иаарышьҭуа аԥара иахырхуеит. Ари азҵаара зегьы адепутатцәа актәи аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла ақәҵара рыдыркылеит. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба ареспублика абиуџьеттә шьақәгылашьа ашьаҭеи абиуџьеттә процесси рзы азакәан апроект ҿыц рыдигалеит адепутатцәа. Асессиа аҟны дара уи иақәшаҳаҭханы ақәҵара рыдыркылеит. Адепутатцәа убасгьы ишьақәдырӷәӷәеит 2021 шықәса рзы аконтрольтә палата аусура иақәхарџьтәу аԥара ахыԥхьаӡара. Асессиаҿы ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны, Очамчыра араион Тамшь ақыҭан аргылара азин ҟаҵоуп «Ахьтәы уасцәа» захьӡу аԥсшьарҭеи аҽыхәышәтәырҭеи. Иара убасгьы Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан адгьыл категориак аҟнытә даҽа категориак ашҟа ииагоуп. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.